Dengkimo Apam Traditional Music School along puthot class kangpupon mate akimi kacharlidunmi atum aphan kangthum karnipon. Volongkom Aji United Karbi Club along Rukasen College ingdeng 16 Karbi Freshers cum Social Meet kepadopon. Sokraghat atovar sangti keroi amotor kacheleng kachimitmedet ajok tovar kangkirpon. Kardom, pini arni kangsam abirta along pen, neli birta thanbangpi Sami Promina Timungpi, non birta angton pen arjupon ik tha. Non akai ove kimi atum, lun barim, kan barim, mate chengkethi pen chenglok, penang an kachinine mate kethekthe kedo-o ajok, Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture Department pen mathaponsi, penang an adim along KTMS ingpuponlo. Lasonsi, kedamtang niphai 15 arni Phuloni constituency keparlo Center Dengkimo Apam along akimi formal class kangpu lapen akimi nangkecharlidun atum aphan kangthum karni ajaimek sitame padopon, anparta kethekser charli abangphu bangphi atum aphan sitame nong-e pipon. Bangso along alohi sarpo aman apeng pen nangchetongdun lake Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar, MLA Dorsing Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council EM Kangbura Killing, Art and Culture Department Deputy Director Rani Terangpi lapen ke-ongdung manpeng kedo chetongdun. Phuloni pen Mirjeng Hanse lapen camera person Monju Hanse report, Karbi Daily News. Kimi kacharli atum aphan kangthum karni, lapen kedamtang charli atum pass kedun atum aphan nong-e kekarni, school formal education kangpupon, so sai nangtengponlo. So labangso school kangpu ningkan thom aphan ingtonlo. Ington hisap si ini doktor ini lang ini lang kita boli pen. Dan labangso school dolo, nasi ya. Kita udah sini lo, labangso school along ke itu Karbi lun barim, kan barim, macam sedikit, labangso asikri, macam labangso training sita itu kan lo. Lasi ning arong abang ke dak lason lo ke labangso school charli atum ha kecheng ta. Bubu lo non pini ko man an si nangbat ko, APS ko na pini atum charli atum dak ko wan do. So, lalo lasi neli pudai ko abang ke lalo labangso school kangpu, kan labangso school kebi pen itum Karbi akhei atum, ini thang abitang, thang alun alam mati. Lapen kan dubala lo. Ansose kacharli amen kehang, ansose chini kangtung, labangso kebat kebetul lo si. Kacharli abang, hai atum barang lo si. Theklonglo. Lason thaksi, kaprek kaprek asiki pipon itum la Art and Culture Department mate Art and Culture Department pen pi along pen. Lason theklonglo, siki nangpi workshop padolong ta kacharli akhei nangbat kipik pik. Lasi itum ta dol isi trend mate lason dolo, osomar TV TV pen chenglo, saru arta itum tame Karbi alun alam, Karbi adutang jubat, Karbi labangso, itum Karbi bokrak so pen chenglo, chenglo kacharli ni nangbat dolo lo. Labangso ke bang-an ke mane kacherap lok do abang ke itum lahelo, Karbi Riso Nimso Rong Aje pado pado. Aningkan mane itum Taralangso along padolo, moning ke certainly itum kanang ani lo. Ke hala dakso along kachepate dun along abang ke. Kaiketa choklim Karbi alun, choklim kachingki, choklim apining sumpot pen chenglok si ra ke kangsai kong kong do. Lasi hala so bangso kachepate along, nonke havar amei atum pen chenglok ba methang jongjong pen kachepate dun pen nong-e kelong-e aphan pu nang de, konatlo kachini nangji kethek nangji ason dopo, so si thek ya dun pen la Karbi Traditional Music School henlo ke, so chini lo, hala bangso ajoine si pini la, la charli abang ko-ong lo. La. Phre achiklo niphai 16 arni Rukasen College along akimi kacharlidun ariso ejang atum aphan alir aron pen kangthum karni mate kachepachini asai kedengpon. Volongkom Aji ahithi arlo United Karbi Club along Rukasen College along akimi kacharlidun ariso ejang atum aphan panongsi ingdeng 16 Karbi Fresher Meet alir aron pen katalonpon. Labangso ajaimek Rukasen College Karbi Student Union atumsi chepate pipon. Ajaimek ateng pen Rukasen College along kacharlidunsi higher secondary first year lapen 4 year undergraduate first semester along amen kachethapdun atum aphan kachepachini ajaimek kepadopon along RCKSUB amaiphu Boron Hanse pen kachepahemphupon amei along kongchunbang Song Timung pensi alohi pachini mate mei alamthe than pachinipon. Mei along alohi aman pen 19 Diphu MLA Bidya Sing Engleng, Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe, Langpher Riso Nimso Terang amaiphu Sonju Tokbi, Rukasen College along Student Union along abarim amaiphu lapen abarim akongchunbang atum ta chetongdun. Anparta Karbi Anglong arlo prekjam a-college along Student Union body atum ta chetongdun rinti. Labangso ingdeng 16 Karbi Freshers Meet kepadopon along JS Academy, Icon Junior College, Global Junior College, Bokolia English Medium Higher Secondary School, Bahani Adarsho Higher Secondary School atum anta labangso ingdeng 16 Karbi Freshers cum Social Meet kepadopon along chetongdunsi langmesen langmesen Karbi kanbarim ahaihui paklangdunsi ardi pidunlo. Volongkom Aji pen Jirsong Sinha report, Karbi Daily News. Lasi student atum aphan pini arni asonlo, alanglitum aphan ephrang kevangji aso aning keparungji aphan. Je ilitum a-senior atum, non BA charlibom atum, ba non BA ke-untang, MA ke-untang atum an aphan ta student, ex student hisap alanglitum kachehang dolo. Lasi hala ex student atum abangsi non charlibom ove kimi osomar atum aphan abangke mesen mesen a-knowledge mate mesen mesen agyan pidekangpo. Lahenlo laso freshers meet along abangke nelitum ta ihut isi student keman ahut ilitum a-senior student atum aphan jitu nangkethan alam pini nelitum sitame laso atengsi dambomlo. Si kadokave sitame laso adim pensi ilitum mesen ephrang kechari thekji aphan, emethang life future bright ji aphan abangke pini ason son helo kecharli adim abangke. Karbi Student Union Body Freshers Social along, ladak Karbi United Karbi Club along, ladak chetong-o, Karbi student, mane, dak chetong-o, lapen ke mesen mesen alam, alanglitum chethan kono, ipuri, kosonsi mesen nangji ma, IAS, ACS, kosonsi kelongji ma, lapen ke kosonsi first division kepalongsi, ke ko cycle, computer, lapen ke bike, tame sorkar pen kelong nangji. Kosonsi itum kelongji ma lahai ta alanglitum chethan pon, laso abang itum nanglongpiklo, lasi neli alanglitum aphan ansose nanglitum okol, mane student and politics, student and politics pura okol politics pura nura laso abang ta neli than kanglo, lapen ke education, satro nong odhyan nong kopo, je ke osomar student abang ke ipuri abangsi important pinai, laso abang neli alanglitum aphan kanglo, lapen alanglitum ta laso abang nangchechaklo, je laso si klem ko. So alo aphai ta do. So pinso aphai ta kong ave. Kalang. Kadokave ta alangtum ta kong ave ante. Hum kisi se kom nahi ante. Oh, kalang. Ha, arje ta mewa. Kalang. Pinso atum ta arje mewa. Alo so ta arje mewa. Kalang. Alo, nelitum keklem kedam, tame nelitum team keklemlo. Duk, keklem tame, keklem abang atum lo mayoka, student atum ke methang ke parpu plang aphan ke tangka maha pen kenglok. Kiri kelang kono ne methang ke ave. Lasi nelitum team pen chepaduklo, nelitum chiklo jonni ne aphrang pen nelitum chepaduklo lasi. Penang asengkan 2025. Pini chiklo ingkoi 16 arni an abang ke nelitum ingdeng 16, Karbi Freshers cum Social Meet nelitum pini an ke pachun ponlonglo. Lalo pining an abang ke la Rukasen College Karbi Union Body abang ke ahin pen labangso Karbi Freshers Meet kebi abang ke ingdeng 6 anlo. Labangso ingdeng 6 an nangkepleng pen, oh, ingdeng 16 an nangkepleng. Lapen abang ke dak non pusitame dak la Karbi Student Union Body along ex atum do-an ke non pusitame arjapdun thiplang. Lapen college along kopima a problem do-an, mate kopima kesung do-an sitame ex hoi pensi kaike sitame arjapdun thip. Lapen kaike sitame non kevangji ave mi atum aphan sitame kosonsi keklem kedam nangma. Lapen non Karbi ariso ejang atum non kethurmi kosonsi lo kacharli ahin pen chenglok, khela dula ahin pen chenglok, lapen kaprek kaprek anat kaprek kaprek anat pirthe along competitive non akai ahut kosonsi kedodun nang abangke kaike sitame ekshoi pen abangke non ove kimi atum aphan tame kaike sitame cheroktok abang labangso kachingvai chimum chethan abangke kaike sitame dover. Media korte atum, nelitum Rukasen College Karbi Student Union Body keseng ke nelitum 2011 aningkan si senglo. Amo thanlo, 2009 lapen 10 ahut abangke lapusi klemlo, ingdeng hini abang sita nelitum mathalo, Rukasen College ta ilitum dak Langpher angkang ke isi kethenei a-college pu nelitum matha pen. Nelitum dak penang Karbi lo charli a-student atum dolo. Lasi nelitum akemang abangke lalo, halaso nelitum Rukasen College along ke dak ke uniform si dolo, itum general kadokave ta uniform si dolo. Lasi nelitum laso pen mathasi itum chingvailo je ilitum Rukasen College Karbi Student Union Body ahin pen ilitum labangso Rukasen College ta ichu Rukasen pulotangte itum Karbi aphurkimo along inut abangphu hala rong nangkesengpi labangso abangphu amen chini peme pensi nelitum ta dak itum Karbi traditional dress abangke donangji, Karbi traditional uniform donangji pusi nelitum chingvailo. Laso kachingvai pen amatsi nelitum 2014 angbong abangke, 2014 2nd July abangke, 22nd July abangke nelitum Karbi traditional uniform abang nelitum ta pangcheng tekanglo. Lake nelitum Rukasen College Karbi Student Union Body atum pen kabor-i ponsi nelitum laso angdeng, isi angdeng nangchunlo. Laso angbong pen ke nelitum penang an Rukasen College along Karbi student atum penang an abangphu bangphi atum dak kacharli atum do pusi nelitum Karbi atum ta mena khei kangthim, mena lun tomo methang apindeng sumpot do pu mathasi nelitum asengkanvang sitame halaso 2008 pen nangchengsi pining an ke ingdeng 16 an nangle along sita nelitum asengkanvang Rukasen College Karbi student atum aphan kata nelitum kangthum karni labangso karcho alangtum isi aning apathe nelitum Rukasen College Karbi student ahin pen labangso kedeng laso a-program abangke, laso ajaimek abangke asengkanvang sitame doverlo lapen kevangjilang apor sitame non Rukasen College Karbi Student Union Body non akimi atum non kevangjilang atum sitame kevangji apor sitame Rukasen College along kevang an a-Karbi student atum abang alanglitum ahin pensi karcho mate kangthum karni Rukasen College along pen itum do pen kosonsi ilitum khei along, itum Karbi akhei along, pirthe along kosonsi ilitum tame bang bang akhei along kachepatedun unji ma pu labangso aning apathe, aning aparung pon abangke nelitum Rukasen College Karbi Student Union Body ahui ahin pensi labangke halaso pen nangbor-ilo lapen non kevangjilang sitame non kedobom President Secretary atum sitame labangso angdeng abangke bor-i ponbompo. Korkanthi constituency kaparlo Soraghat atovar non malom sangti amotor kacheleng akele kilit parpi pen ajok tovar kaheno-et aputhak rong arat atum pen sangti amotor aphan khamkhedun. Korkanthi kaparlo pon Dongmukak ahavar, Dongmukak ahithi pen kilometer 7 sose chot Sokraghat atovar non malom sangti kepon kachimitme det pen ajok tovar heno laplo. Laso ajoksi rong thom asarpimar atum thurpaksi sangti keroi amotor aphan khamkhedunlo. Laso ahut rong arat atum pen pherangke atum kapachini pon ke labangso atovar penang an pen aphrang ningkan 100 sose aphrang pen atovarlo. Bonta nelitum arong atovar ningkan 2 baksi dochot nang. Tovar ki-ik nangkesalokpi. Laso aputhak nelitum rong thom arat pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ta choropiklo. Atheke labangso atovar along tovar ki-ik nangsalokpipe aphrang ke birla aporlote nelitum keso ke-un-e ahut hospital kachepon, ajo phirlo kacheleng, arnivang asomar school kedun kasiksak akesung kepho dopiklo. Laso atovar ki-ik nangsalokpidet pen nelitum ko-an lone ning karong. Bonta non ke sangti kepon kangtondedet pen ajok tovar kaheno lapen lo charli asomar atum sitame inghan langbung athak kateroi pensi Dhentaghat school anta paledun nangji. Anparta Phongbirik atovar anat pen ke pi apotsi sangti amotor ponpedetlo puta rat atum pen karju padopon. Sangti ponji pute Dhentaghat atovar ponpera Phongbirik atovar pen le sangti ponnon pusi ningje rinti. Atheke Krongphri atovar ke Dhentaghat pen le katebok kali. Phongbirik atovar pensi Krongphri atovar ke katebok puta rong thom arat atum pen nangpachinipon. Nelitum sangti ponri puke khamkhedunde sita tractor, Tata Mobile mate motor aso pen le ponnon. Non ason motor kethe pen kaike amat sangti keroi pen pachechengpon rong ke tovar heno-etlo. Lasi nelitum ta khamkhepon nangkoklo. Jongsi patoite pen motor kethe pen puthot sangti roiponbomlang, rat atum lam arjuje pulote nelitum rong thom arat asarpimar atum chelangsi Dokmoka Forest Office along dampakji puta rong thom arat asarpimar atum pen pherangke athengno pachinipon. Dokmoka pen staff reporter Ran Rongpi report, Karbi Daily News. Ri ke la itum Korkanthi pen la Raju Tisso sir, lapen CM sir aphan lo nelitum choningri kangtung ke. Oh, laso atovar nang mane dumper kevan nangpabon pitha pu lalo nelitum choningri dunji abang ke. Ako latum nangputhulo jongsi dumper pine nangtum lahai netum a-business along nangpaklem longle pulote nangtum kasiksak doji pusi latum nangputhu kang. Oh, nangther. Lasi kopi tong nelitum aphan nangpasiksakji ne lalo. Nanglitum aphan pudun. Lason lo nelitum aphan nangpu ke. Alangli abang ke vanvekji pusi pu henta, la Harsing Ronghang pu abang he. Ading tang chepangtang osi do ta la. Ta nelitum ta mohila atum an ke kroikre thiplo. Van longlelo, van longlelo nelitum anta. Ako nangkepasiksakji pu ta dothulang, nangkether ta dolang. Nangkether ta dolang. Van longle, van longle pulote pu an ta dolang. Gari jongsi van pulo tangte. Mo pini case, pini heno dak pusi nelitum pen adaito ave pusi nelitum aphan pu. Ako alang ko-an ne ladak ko-an 30 lakhs pune ko-an ne apoisa. Jongsi laso asangti netum san longle pute nanglitum nang chepapleng nang pusi nelitum ako nangkedabi, nangketherthu. Lasi netum koson laso tangka abang netum paplengpo. Lasi netum nangpaplengple. Nangpaplengple ako agari ta van longle pusi nelitum ahin pen ke kipudunlo. Aphan he. Kepondet ajoine lata sosangti kenele he, kekhangdun ajoine le he. Ladak pathok kangthak lo. Amat pondet tang bangphli aphan ta he. Dona lo kopon ke? Rasinja Klam tang. Pi apotlo pon ke? Sangti kekhangdun apotlo. La mane dumper vang longle pu apotlo he, kekhangdun ke. Amat ke pondetlo. Ko Rasinja Klam tang pon poisa ka-demand ke 50,000 tang. Matum lo. Laso poisa 50,000 ta ke tu nangkoklo tang latum. Tu nangkoklo. Matum lo pondet. Latum amatlo tang kepon he. Laso, la non kevang atum he. La leader atum le he. Lahai atum si pon long ke poisa pi nangkoklo. Nelitum Sokraghat ali sangti papon longle pu alam abang ke dumper abang vang longle pusi nelitum dak nelitum media along chepaklangdun. Ali keheno ajoine ha ko-an pen ne ali akimi ave nelitum. Lasi lapu-an ali masap sovet kabonai ta nelitum, neli ning arongpik, neli ning chethepiklo. Lapuson ali si mevel nangpo abangsi nelitum ke sob rong isi nelitum chingvai ponlo. Mane nelitum ko-an pen ne vang longle pusitame laso gari abang nelitum alam arju-ik-e. Lasi dumper abang ke nelitum vang longle pulo. Alanglitum abang nelitum aphan arjuje. Ale ke ilitum kepaplengji aphan nelitum vangvekji pusi nelitum aphan nangchedan do. Labangsi nelitum ko-an ne non sub center sitame nelitum aphan nangkimpi bomlo. Ali keheno ajoine pote nelitum ke doctor mata avelo. Komane tiso bangso, komane delivery kecheponji nelitum ko-an akosto ne ladak kachetheklong tangsi nelitum ali ajoine nelitum lapu-an kethailo. Lasi nanglitum madu le lang pusitame nelitum aphan ali abang ke kaheno abang ke madu sita nangmathadun nangpo.